Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ицхырааҩцәа хәыҷқәа иваргыланы аҵлақәа реиҭаҳара нап адыркит. Еиҭаҳатәыс иалырхит азеиҭын ҵла. Бадра Гәынба аҵла ицеиҭаҳара зҭаххаз ахәыҷқәа рацәахеит, реиҳа еилҟьақәаз роуп уи аҩыза алшара аԥхьа изауз. Вспомнит девушку простую и услышит, как она поёт. Пусть он землю бережёт родную, а любовь Катюша сбережёт. Пусть он землю бережёт родную. Азеиҭын ҵла еиҭаҳан ианалга, аҭыԥан агәаларшәагатә ҵлақәа шеиҭаҳауаз зҳәо аӷәы адырсит. Аус бзиа анхдыркәша ашьҭахь, Бадра Гәынба афотосахьа ицҭырхырц рыӡбеит ахәыҷқәа. Агәаларшәагатә ҵлақәа реиҭаҳара алыршахеит ақалақьуаа рыбжьара, алакә ҳәа зыхьӡ аанханы иахьыҟоу апарк аҿы. Еиҭаҳауп азеиҭын, фотиниа, османтус, камелиа, калистемон рыҵла шьапқәа. Аҟәатәи апарк аҿы зынӡа еиҭаҳан 80 ҵла. Шықәсқәак рышьҭахь урҭ роура аушьҭны, бӷьы иаҵәала иҭалаҳан апарк акәша-мыкәша зегь дырԥшӡалоит. Дара еиҭаҳан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааиреи афырхацәа ргәымшәареи ргәалашәара аҳаҭыр ақәҵаразы. Ҳазлацәажәо аҭоурых, уи аҭоурых дууп, ҳажәлар знысыз амҩоуп, ижәдыруа, 17 нызқь иреиҳауп аибашьра ду аҟынтәи имгьежьыз ҳара ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, 22-ҩык афырхацәа рыхьӡ рыхӡан. Ари аҭоурых ҳхашҭыр ҟалаӡом, избан акәзар, ҳҭоурых анҳхашҭы, аԥеиԥшгьы ҳаураны ҳаҟаӡам. Убри аганахьала иахьа даара сгәы иахәеит аҿар рхы ахьаладырхәыз. Аҵлақәа ахьеиҭаҳаз афырхацәа раллеиа ҳәа иашьҭазаауеит. Иара еиҿкаахеит жәларбжьаратәи акциа агәаларшәагатә баҳча ҳәа ақәырҭагӡаны. Еиҭаҳаз аҵлақәа иаадырԥшуеит еидызкыло ахшыҩзцарақәа рацәаны ишрымоу, ажәлар ракзаара, аҭоурых агәаларшәара, афырхацәа ргәымшәара. Раньше мы проводили такие мероприятия для ветеранов, но сейчас средний возраст ветеранов Великой Отечественной войны, фронтовиков, 99 лет. В России осталось всего 8000 фронтовиков. И эти акции, они нужны сейчас не им, они нужны именно детям, для того, чтобы они знали, какой подвиг народ, именно народ, не только армия, а народ, все вместе, совершили 80 лет назад. Потому что если мы будем об этом помнить, тогда это не повторится вновь. Нельзя об этом забывать. И человек жив, пока живёт о нём память. Все наши герои достойны того, чтобы память о них жила в веках. Жәларбжьаратәи акциа агәаларшәагатә баҳча хәышықәса ирылагӡаны, 78 адунеи атәылақәа ирылаҵәахьеит, иахьа ари асиа иацлеит Аԥсны. Зынӡа адунеи аҿы еиҭаҳауп 130 миллион ҵла. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.